बेटा हम कर रहे थे यूनिट नंबर 10 विच इज ट्रेड. वी हैव ऑलरेडी टू लेसन्स कंडक्टेड ऑन दिस टॉपिक, जिसमें हमने एग्जाम क्वेश्चंस के थ्रू वी कवर्ड दिस टॉपिक. अब इसके लेसन नंबर 3 इस वक्त हम कंडक्ट कर रहे हैं, और लेसन नंबर 3 के अंदर आई विल गिव यू अ रिव्यू ऑफ द होल चैप्टर के हमने जो क्वेश्चंस किए हैं. सो यू कैन ऑल्सो चेक कि कोई क्वेश्चन जो है वो आपका स्किप ना हुआ हो. क्वेश्चन नंबर 1 जो हमने किया था, विच इट वॉज डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स लाइक ट्रेड, एक्सपोर्ट्स एंड इम्पोर्ट्स. देन वी ऑल्सो डिस्कस्ड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, यानी हमने इनकी टर्म्स को डिफाइन भी किया था और इसको डिस्कस कर लिया था. इसके बाद वी ऑल्सो डन क्वेश्चन नंबर 2 विच वॉज डिस्क्राइब द ट्रेड बेनिफिट्स. ट्रेड बेनिफिट्स और इसका इसके बाद हमने क्वेश्चन नंबर 3 किया था, व्हाट वर द फंक्शंस ऑफ ट्रेड. देन वी डन क्वेश्चन नंबर 4, हाउ द ट्रेड रूट्स इफेक्ट द ट्रेड ऑफ पाकिस्तान. क्वेश्चन नंबर 5 वाज डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स, जीडीपी, जीएनपी एंड बीओपी. Then we done question number 6, describe the changes of our trade trends after 1947. Question number 7 was, what were the reasons of these changes? Question number 8, what is the difference between balance of trade and balance of payment? Question number 9 was, what were the reasons for negative balance of payment? मैम ये 8 नहीं मैंने किया. Okay, please write then. मैं ये आपसे को इसीलिए दिखा रही हूँ कि if you have skipped any question, then you can complete it. So please start writing question number 8. What is the difference between balance of trade and balance of payment? ठीक है बेटा. बैलेंस ऑफ ट्रेड इज अ डिफरेंस बिटवीन द वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स ऑफ गुड्स ओनली ड्यूरिंग अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम. बट बैलेंस ऑफ पेमेंट्स ऑल्सो इंक्लूड्स द सर्विस सेक्टर. In the above definition, right, beta? Members, do mind me, sir. Yes. G. You have to complete it in your journal. Okay, you have done. Ab dekho question number 9, what are the reasons for negative balance of payments. Then question 10, suggest measures to increase our exports. Question number 11, EPZ stands for what. Question 12, what are the objectives of EPZ. Question 13, what factors are required for establishment of EPZ? Question 14, EPB stands for what? Question 15, what are the functions of EPB? Question 16, what are the advantages and disadvantages of trade barriers? Then question number 17, name 3 trading blocks. And question 18, what are the advantages and disadvantages of developing trade relations with European countries? ठीक है, right in bracket I have written here EU यानी European Union. Then question 19, describe the opportunities and challenges for Pakistan.
resulting from its membership of the World Trade Organization, WTO. Question number 20, what steps are needed to handle the challenges? Right? Question 21, TDAP stands for what? Trade Development Authority of Pakistan. Right? Ab, would you tell me, have you done question number 22? Yes, ma'am. No. So please write question 22. What were the reasons for replacing the EPB with the TDAP? Okay? EPB stands for Export Promotion Bureau. We have done it earlier. हमने पहले ये सवाल के अंदर इसको अटेम्प्ट किया था, ठीक है? So please complete answer number 22. Export Promotion Bureau was unable to play an effective role in the international market. Export marketing strategy was affected by inefficiency of EPB. Trade Development Authority, it means TDAP, had made significant changes for trade development, planning, and worked on different sectors of the economy. It also worked on service industry and made a strategy to meet the international standard of export. Right, beta? अब इसको थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि ईपीबी यानी एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो का बनाने का मकसद ये था कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स को इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ज्यादा इंक्रीज कर सके और इसके लिए हमें न्यू मार्केट्स को एक्सप्लोर करना और साथ ही एक्सपोर्टर्स को फैसिलिटेट करना था. लेकिन जो ईपीबी जो था यानी एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो, इट वाज नॉट फंक्शनिंग वेल, तो इसलिए हम इसको टीडीएपी के साथ रिप्लेस कर दिया गया. और इसका मकसद जो है वो ही ऑब्जेक्टिव्स जो थे वो सेम थे, बट चूंकि वो मार्केटिंग एक्सपोर्ट मार्केटिंग के हवाले से बेहतर तौर पे काम नहीं कर रहा था, तो इसको रिप्लेस कर दिया गया है इस नाम के साथ. और प्रेजेंटली हम इस नाम के साथ जो हमारा ये इंस्टीट्यूशन है वो एक्सपोर्ट के हवाले से जो है मार्केटिंग के हवाले से काम कर रहा है. राइट बेटा? सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड टोटल 22 क्वेश्चंस. और ये जो मेरा लेसन नंबर 3 है, इसके में हमने यूनिट नंबर 10 जो जिसका टॉपिक हमारा था ट्रेड, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है थ्रू एग्जाम क्वेश्चंस. सो इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी रिलेटेड टू दिस टॉपिक यानी यूनिट नंबर 10 से रिलेटेड अगर आपको एग्जाम क्वेश्चंस कुछ भी देखना हो, तो यू कैन सी माय लिसन द रिकॉर्डिंग ऑफ माय लेसंस, जो कि आपका लेसन 1, लेसन 2 और लेसन 3 जो है उसको आप सुन सकते हैं. तो नाउ वी हैव कंप्लीटेड unit number 10, which was trade through exam questions.